Diyos marhay na aldaw po sa indugabos. Iayon da po sa satong pagpamibi ang mga minasunod na misa intenciones. Thanksgiving for all blessings received offered by Llantero and Decena family. Nitz Abio, Malu Bendicio, Augusto Bunao, Juana del Rosario. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr., Lorraine Evana Clarete, Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving for the gift of life of Dennis and Daddy offered by Del Fornoles. Special intentions. Prayer for complete healing of Maria Faye Donna Rodriguez offered by Benang. For safety and good health of Viel Maria and Gerald Theodore Rodriguez, Carmen and Corvin Joseph Bunyag. For divine guidance, good health, and financial stability of Arnaldo II and Cindy Bunyag, Maria Faye, Donna, and Jerome Rodriguez, Michelle, Angela, and Arnold Corby Bunyag, offered by Benang. For good health and safety of Erlinda Robredo, offered by Harry Robredo. For safety and good health and financial blessings, for Mary Jean, Roderick, Joseph, Bibi, Maria Francia, Virgie, Alexis, Judy, Christian, Hector, Louis, Angelo, Marie, Rafael, Mary Naina, John Rude Amory, offered by Llantero and Decena family. For complete healing of Ramon Rabenitas, offered by Nitz Abio. For eternal repose of the souls of the following, Father Luan Harsha and Father Sol Sais, for the soul of all CRC and LLFC members who were, for the souls of Jesse and baby Atara offered by Lorna Dasian, for the soul of Arnaldo offered by Benang, for the souls of Cesar and Letty, and for all souls in purgatory offered by Harry Robredo, for the souls of Antonio, Epifania, Marie Clara Remedios, Aaron, Pablita, Saturnino, Gregorio, Irene, Yolanda, Ronald, Joy, Jessel, offered by Llantero and Decena family. For the souls of Virginia, Manuel, Salvador, Jaime Gaciano Jr., offered by Del Fornoles. And for the soul of Jesus Edmundo Primo, offered by Vanji Alano. Ngunyan, iyo ang ika-27 Domingo din taon. Ang tunay na pagmangno. Ang Diyos dayupot sa pagpahiling nin pagkamuot, asin pagmangno sa satuya. Minamaot kan mahal na Diyos, na maging maimbod man kita sa pagpahiling nin pagkamuot sa saiya. Nangangapudan na liturhiya niya to ngunyan. Lalugod, kita gabos maghingua na papagdanayon ang tunay na espiritu na nin paghiniras-hirasan asin pagmangno sa lambang saro. Ang satuyang Santa Misa pamamayuhan ni Reverend Father Mark Anthony Beria, Formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po ang gabos. Dahil makakaagaw, kundi kabuyan sa samuyang tahaw. Kaugmahan na dahil makakahanap, kung kami sa imo pinahuli. Sangaran ka nama kanakyasin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigaw kita magselebrar kan mga banal na misteryo.
Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Merak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katolinongan, sa mga taong marahayan bukod. Inuumaw miika, inurugyang miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangnan ang Ginugong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, pagtuaan sa mong pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Naging kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kahalangkan. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sagkod paman na sa dakula mong karahayan na labi pa sa mga merito asin kamaubutan kan mga nag-aaram. Pabuluson mo sa man sa imong pagkahirak, tanganing patawadon mo ang natatakutan kan konsensya. Asin itao mo anday mahagad nin pamibi, uli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasarok kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kantataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niyato ang kapahayagan ni Propeta Habakuk. Sa iyang ipinahayag, nalugod ang gabos magtubod, na daisinda papabayaan ng Diyos, urog na sa panahon nin kahurasaan. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Habakuk. Sagkod no arin kagurangnan, ako mag-aarang, asin daika magdadangog. Mag-aagrangay ako sa imo kadahasan, asin daika magliligtas. Ta daw ta ipinapahiling mo sa ko ang daing data, asin ang pasakit minamasdan mo sana. Ang pinalakat asin ang kadahasan kahampang ko. Yaon ang iriwal asin ang ralabanan nagkukuri. Nagsimbag sa ko ang kagurangnan asin nagsabi, isurat mo ang nahiling, palinawan mo ang mga surat sa tabla, tanganing madaling mabasa. Taang nahiling, sa itinalaan pa, naghahangos-hangos, pasiring sa kautuban,
asin dai maputik. Kung mahaloy, halata, huli tamaabot, dai maaabala. Uya, paluluyahon ang tawong bakong matanos ang kalag, alagad ang suripot sa saiyang kaimbudan, mabubuhay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kungunyan madangog nindo, tingog kan kagurangnan, hari pagpatagasa ang sa indong mga puso. Kungunyan madangog nindo, tingog kan kagurangnan, hare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Madya maugmang magkurahaw sa kagurangnan. Magpataratara kita sa gapo na satong kaligtasan. Magdulok kita sa atubang niya, dara pasalamat. Sa mga tugtog, magpataratara sa iya. Kungunyan madangog nindo, tingog kan kagurangnan, hare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Madya magduruko asin magsamba kita. Magruluhod kita sa atubang kan kagurangnan na satong kagibo. Tasiya ang satong Diyos asin kita an banwaan. Sa saiyang pasabsaban asin ang aripunpon sa saiyang kamot. Kungunyan madangog nindo, tingog kan kagurangnan, hare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Ngunyan lugod, magdangog kamo sa saiyang tingog. Hari pagpatagasa ang sa indong mga puso, nin siring sa Meriba. Siring kang aldaw nin masa duman sa disyerto. Kung sain, sinugutan ako kan sa indong mga magurang, binalo ninda ko, minsan nahiling na ang sakong gibo. Kungunyan madangog nindo, tingog kan kagurangnan, hare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Ipinahayag ni San Pablo kay Timoteo na ang sarong lider kaipuhan na magpahiling nin makusog na pagtubod sa Diyos. Urog na sa panahon nin kadifisilan. Hinanyogon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Namumutan kong tugang, pinapagirumdum taka na amakon mo ang karisma kan Diyos na yaon sa imo. Huli kan pagpatungkan sa kong mga kamot. Tadai kita tinawan kan Diyos nin espiritu nin katalawan, kundi nin kapangyarihan, pagkamuot, asin kanultulan. Kaya, dai mo ikasupog ang pagtutuo sa satong kagurangnan. Sa kusog kan Diyos. Ibilang mong susundon ang mga marahay na tataramon na nadangog mo sako. Sa pagtubod asin pagkamuot na yaon kay Kristo Jesus. Bantayi ang mahalagang pamana sa tabang kang banal na espiritu na nagiirok sa to. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sa kagurangnan
An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi ang mga apostoles sa kagurangnan, dagdagi kami nin pagtubod. Nagsabi ang kagurangnan, kunigo kamo nin pagtubod siring sa pisog nin mustasa, makakasabi kamo sa sikamurong ini magabot ka asin matanom sa dagat, asin makuyog ini sa indo. Kamo na igwanin oripon na nag-aarado o nagpapasabsab, pagbalik niya hali sa uma, si isa-isa indoan masabi sa iya, madya, tulos-tulos, magtukaw ka asin day masabi sa iya. Andamaan pamanggihan ko, magagkus ka asin maglingkod sa ko, sagkod na makakakan ako asin makainom. Pakatapos kaini, makakakan ka asin makakainom. Magkakaigwa daw siya nin utang na buot sa surugoon, huli taginibo niya ang mga isinugo. Siring man kamo, pag magibo na nindo ang gabos na isinugo sa indo, magsabi kamo, mayong pakinabang na mga oripon kami, katungdan niya mong gibuhon ang ginibo mi. Marahay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. An tataramon na Habakuk, sarong pangaranin makadudang propeta sa daan na tipan. Asin an enot na babasahon ngunya na Domingo hali sa iya. An makangangala sa lalaking ini iyo an sa iyang kaisugan nin buot na magtaram asin manindugan sa atubang nin Dios sa iyang mga reklamo. Sabi niya nga ni, sagkod no arin ako magkukurahaw na tabangan, asin dai mo ako dadangugon. Kung nihilingon taan gabos sa nangyayari sa kapalibutan, yaon an karahasan, asin mga pagsakit. Kaya nagkusog siyang haputon ang Diyos kung paano ka inipigmamangno ang kinaban. Magkurahaw, pagpasakit, asin dai mo iligtas. Tadaw ta ipinapahiling mo sako ang mga karatan. Tadaw ta hinihiling mo kung sain may inaapi. Si Habakuk pwedeng magrepresentar sa kadaklan sa sato. Kung kita yaon sa makuring kadipisilan. Kung sa pagmati ta naharayoon ang Dios, asin garumayong pakiaram sa satong kamugtakan. Halimbawa, taano ta pigpapabayaan o tinutugutan ng Diyos na may makangingirhat asin makuring pagsakit an ma-experiensyan kan mga tawong inagihan nin mga kalamidad. Halimbawa, makukusog na bagyo, baha, linog, o kaya, tano ta itong mga tawong may mayo nin takot sa Dios, padagos ang pagbariwas nin pagpasakit, asin karatan, arog kan mga krimen nin kidnapping, rape, o kaya mayong saysay na panggagadan. Ang simbag nin Dios, be patient with me, I am the master. What I ask of you is to have faith. Pag sinabing pagtubod, but sabihon sa praktikal, pagiging loyal o pagtitiwala. Praktikal lang. Ang pagiging matinios, matatag sa aral daw ng mga inaatubang nyato ng mga kasakitan. Ang mga apostoles nagsabi sa kagurangnan, dagdagi kami nin pagtubod. Ang mga apostoles na isinubol sa pagbalangibog siguro napagal sa hinahagad ng mga demand kan sa indang apostolado. Asin nadismaya kung paano naging malipot ang pag-ako sa indang katukdoan. Ang kagurang na nagsabi pa pagpadagos,
Kung igwa ka mo nin pagtubod, siring kan pisog kan mustasa, masasabihan nindo ining kahoy nin si kamoro, magabot ka dangan makatanom sa dagat, asin makuyog iyan sa indo. Ang pagtubod na sinasabi digdi, bakong literal na matao sa tunin, puder, na mapahiroan sa rong kahoy, kundi huli sa satong pagtubod na ini, tatawan kita nin puder, kita, ukusog, tangani na matagalan, makayanan, ano man nakasakitan na satong nanunumpungan sa realidad kan buhay. Sabi kan sarong retreat facilitator, ikinumpara niya ang pagtubod sa sarong Polaroid sunglasses. Kung magluwas kita nin kaudtuhi, makulog paghilingon an palibot huli sa init kan saldang, lalo na kung magtingag ka. Day mo mahiling an saldang. Miski magitaas ka, makulog sa mata. Pero kung magsulot ka kaining Polaroid sunglass, mahihiling mo an panganuro na maliwanag. Dahil pa ako nag-advertise sa pigsasabi ko lang. Dahil ko po sinasabing magbakal ka mo, kundi pigpapahiling ko sana, sabi kan sarong retreat facilitator. But sabihon, ang pagtubod, pagtitiwala sa Diyos sana, kulang. Kulang. Kundi sa kada kita magdulok sa Diyos, natabangan kita sa mga sitwasyon na kita nasa kadipisilan, krisis, makuring pagtios, gibuhon taman an satong parte. Girumdumuntan kasabihan, God helps those who helps themselves. Iyo po baga, God helps those who help themselves. Igwa po nga niya ako na kaugalian na pasuba. Ano po? Pag nagbibindisyon ako nin mga motor, tapos mga sasakyan, dawa e-trike, bisikleta, an pigsasabi ko po sa inda, bago sinda maghali, an pahuri kong tataramon, arog ka ini. Sinasabihon ko sinda na, an sa kuyang bindisyon, an effectivity hanggang 60 km per hour sana. Pag naglagpas ka dyan, sa imo na yan na responsibilidad. Pasubasa naman yan. Pag pagirumdum na igwa kang responsibilidad, may parte ka na kaipuan mong gibuhon ang pag-ingat, dahil ka maging reckless, minsan malilingaw ka. Joke sa naman ini, pero igwa ininin katotohan. Sa katotohan, dawa karigusan tanin, drum na holy water, ibuntog taan sa tong mga sasakyan. Pero kung reckless ka na driver, paano ka na? Kuta na, ang driver na sana ampig bindisyonan. Lugod an kagurangnan mga tugang, pakusugon an sa tong pagtubod sa oras kan sa tong kaorasaan, kasakitan asin pagtios. Minsan sinasabi ko na igwaning mga momento sa satuyang buhay na dayta namamatayan ang pagmangno, pagprotehir, pagtabang nin mahal na Diyos. Natatahuban kan sa tuyang kadakul-dakul na mga pinag-iisip, mga problema, mga kasakitan, makulog na sa tong daghan. Dayta nahihiling, binayaan kita, harayo ng marian Diyos, mayang pakiram sa to. Pero, hilingon ta, kadakul ang taong padagos na nagtatabang sa to, kadakol ang tao na padagos nagtutuwang sa satong mga kaipuhan, padagos ang mga taong nag-aalalay sa satuya, por dahil sinda itong mga nagamit nin mahal na Diyos na instrumento, tangani na mamati niya to an satuyang, an sa iyang mamumuton na pagmangno. Iyan si sa iyang kamot. Kadakol baga kitang mga kadipisilan na inaagihan, arog kan halimbawa na sana, primero ang pagkagadan kan sa tong namumutan, ang pagbagsakan sa rong negosyo, ang daing tapos na
iwal kan mag-agom sa laog kan pamilya, an pagkaigwanin makuring pagsakit o an pagkakaigwanin may magaspang nakatrabahong asa sa iyang ugali. Yaon po bagay ni sa aral daw na sa tuyang pagkabuhay. Permitang nadadangog ang pagtubod sa mga homilya, sa mga conferences, tinatawanan kitang paliwanag. Ginagamit taman ini aral daw na dayta lang naririsa. Halimbawa, ang pagkakan sa sarong fast food restaurant o kaya pag-commute, ipinagkakatiwala taan buhay ta sa mga taong dayta man bisto. Paano kita nakakasiguro na malinig ang satong pagkakan? O kaya, bako daw na reckless ang driver. Pero dawa na, nagtitiwala kita. Kung minsan, madadangog ta sa mga estudyante na harani na ang exam, bahala na si Batman. Pag dahi nakaadal, sige na daw, bahala na si Batman. Anarog kayo ng pag-uugali, may paparehas taman sa pagtubod espiritual. Sa katotoohan, ang tataramo na bahala na, hali sa tataramo na bathala. Bathala na. Kaya masasabi tanaan sa tong kaaabtan na tadhana or faith, konektado sa satong bathala o Diyos na ang tataramon na faith, dai maisusuway sa tataramon na faith. Itinatanom sa to ang pisog nin pagtubod kan kita binunyagan. Pero nakakamundo na ang pagtubod na ini, kadaklan sa to, dai inaataman tapos pinapabayaan na. Ang pagtubod mga tugang, nangangahulugan kan sa tong paniniwala, pagtitiwala sa kapagsunod. Parehas ini kan awa, unawa sa kagawa. May kasabihan kita, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Bakong maraot ang mag-asa sa Diyos, pero mahalaga sa to ang pagpapasa Diyos kan sa tong kaaabtan, sa ngapit, kinakaipuhan na maghiro man kita sa presente. Kaya nga ni pinapagirumdum kita kan Salmo Responsorio, na kung madangog nindo ang tingog kan kagurangnan, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako Sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidang huli ka na Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bilang banwaan nin mga padi kan Diyos na biniyayaan kan balaog nin pagtubod, magdulot kita sa Ama kan sa tuyang mga kagadan, panaunin pagsarig asin paglaom, sa lambang pagarangan sa tong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Thank you. Tanganing ang simbahan na nagpapahayag nin pagiging Kristiyano, magtalubo sa pagtubod asin pagkamuot para sa lambang saro, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing ang satuyang pagtubod, magtalubo asin magkusog, asin padagos kitang magmidbid kan satuyang lubos na pagsarig sa Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa mong Tanganing ang mga nagluluya,
an pagtubod as sinawawa ranin paglaom, mapukawan kan espiritu para sa pagbago kan sa indang pagdusay kay Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ininyogaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang asin mga biyadi, an mga maedad na asin nagsusolo-solong, magdanay na pusog sa saindang pagtubod, dawa sa tahaw nin mga pagsakit, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ininyogaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, patawadon ang saindang mga kasalan, asin akuon sa kamurawayan ni Kristong paraligtas, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ininyogaan sa mong. O Diyos, sa moyang Ama, mantang natatalastas mi na kunsain kami sana, mayo kaming na mahahaman, tabangi kaming magdayupot sa imo sa pagtubod asin pagsarig huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa kuyang buhay, sagot Panginoon. Kaugmaan sa kuyang puso, asin kalag, na ikadanay na paglingkuran. Sa imo sa nakamurangan, at sa kuyang isip masimbuon, inunusay ko sa imo katalikasan ko, para sa kaumawan mo. Kapangin ako karurangan, na magdanay na maglingkod sa Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, makumanlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami akoan mga sakripisyong tinugdaskan sa imong mga tugon, asin huli kan mga banal na misteryoan sa mong siniselebrar susog sa katungdanin tamang paglingkod, magkanigong utubaan pagpabanal kan pagtubos mo sa mo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagpuran. Ginibo mo ang gabos sa sangkap kan kinaban asin hinusayan mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo asin ipinasakop sa iyan gabos nangangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang. Asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kay bakan gabos na angeles kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, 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 nagunahan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin dagat, anok ang sa
Kagurangnan ni kananggadan banal, borabo din gabos sa kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sa rugaring ambot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin magkakan kay nitay nan sa kuyang hawak na idudulot para sa inyo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin mag-inom kay ni. Taynihan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, inipaggibuhon nindo sa pagrumdom sa misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimayara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Leon, sin kan sa mong Obispo si Rexandro asin kan gabos na Claire. Siring man girumduma sa imong pagkairakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na kan Dios, kay ba ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kayto pa nakapagaya-gaya sa imo, magkanig umagin kay ras kan buhay na daing kasagkuran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesu Kristo. Huli sa iya asin kay bani asin sa iya sa imo Dios samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa mara. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, magindanay na taling ka sa kasalan. Sin manligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat.
kan maugmang paglaom masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurang nani ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninong ani winawalat ko sa indo, ansa kong katuninong ani tinataw ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo, nin katuninongan. Uyan kordero kan Dios uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban paladanan inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mami, bi kita. Diyos na makakamhan, warasa na kami na kaming mahimahaan asin mabasog kan mga sakramentong inako. Sagkod na kami maginsiring sa samong pinapakinabangan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa pagpasalamat asin sa announcement. Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunya na si Father Mark Anthony Beria. Ang satuya pong mass offerers, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, asin Engineer Stephen Balang and family. Pasalamatan taman po ang mga akolito, ang mga nagbasa, asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Asin ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po sa huring bendisyon. Asin sa imong espiritu. Amen. Salamat sa Diyos. Takaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang dinapahay na nagpaso, ang murabohod nin pagkong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalandin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Harayo haraniman, paduman banwaan,